Okay, entonces, language explorers. Vamos a ver food and drink adjectivos. Adjectivos de comida y bebida. Muy bien. Entonces, primero, sweet, dulce. Sweet, dulce. Aquí tienes. Sweet. Muy bien. And savoury. Any kind of food, really. Savoury, here we are. Savoury. Savoury, saboroso. And también tasty significa me gusta, muy tasty. Muy saboroso. Sabor, taste. Saboroso, tasty. But saboroso, savoury. Like comida sin dulce. Generalmente más saloso, perhaps? Salado, salty. Salt. Here we are. Salado. Salt. Aquí tienes. Entonces, ice. Hielo. Hielo, ¿sí? Hielo. Frío. Chilled. Frío. Menos caliente. Frío. Sí, hielo. Ice. Ice and chilled. So let's have that. So chilled and ice. There we are. Very good. And salty. Salado. And bitter. Bitter. Amargo. Let's try and get bitter maybe. No, not quite. Okay. So spicy or picante. Pica or picante. Yes, me gusta. Me gusta comida picante. Muy bien. Entonces, hot, caliente, whoo, and fresh, fresca, fresh off the tree, fresh off the branch, fresh from the field, fresca del campo. Yes, and off or gone off, apagado. Oh, it's muy viejo. Old, very old food. Old food goes off. Apagado. Oh, yeah. And strong, so fuerte. Strong food, strong flavor. Sabor, fuerte. And sour, acido. Acido, sour. But sparkling, espumoso. Let's try and get. Here we are. Sparkling, espumoso. Aquí tienes. Espumoso. And still, todavía, aún. Just still. And oh, sparkling again. Chispiente. Pero delicioso, delicious, and disgusting. Disgusting is repugnante. So delicioso. Let's have a look. Yum. Oh, here we are. Perfect. Deliciente. Delicioso. And repugnante, like que asco. Oh, que horrible. Disgusting. Ugh. Yeah. Okay, why? Entonces, otra vez. Sweet, savoury, tasty. Ice, chilled, salty, bitter, spicy, hot, fresh, off, gone off, apagado. Strong, sour, sparkling, still and sparkling, still. Delicious and disgusting. Yeah. Okay, why? Entonces, tú puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram, y también puedes encontrarme en Udemy, porque tengo más clases de inglés ahí para ti. Entonces, vamos a continuar explorando.